Mark chapter 11, verse 25 to 26. I was saying yeveta pasa. Raiwen nubwen owa udare iotek nge owa chow geriaban obo busara antipis pues sebebi nonneng epo para busara abitipis. Verse 26 areo sa busara antipis sebebi nonneng sa para busara abi kewe tipis. Amen. Ie evet tas vi tori epeti ats iotek are potogori answer. Na false America, you hold something against someone. You may hold a grudge against someone. You first I take it kids. You bet paray bet thoughts me to worry epeti ats iotek. Here you go. You popun encourage the kids. There are caught amen. Mecerasara pue enterrace akuna marawats. You was yaben nuki. Yasiafakun. Obot you haven't this very thing. Me tori arap we peti ats iotek ngeri God. Amen. Namparu not fasu America era mistreat our spouses. They can fasu chuk. Etsa kan rekoseron nom ren puruom. Sukiro paipen ngeri with pizza urigat fisu. With pizza urigat verse 7. Beta para pasa ira usur parabi moyan kara ika husband o boron nam ngeri purwe bikara fair bi read pun irisi ra pagapang muen irisibi o pueben niritir pun parir repuage an goti veri fagen marai un sunchakabi o preferi usun pues apor rots vinne e pue peti abi iotek. Amen. Ewe ats mistreat our wives. Ika siseron now rare. Usurvete scripture writing erikits. Ewe yevet mi batogori peti ats iotek. Awarar an god kapase. Ewe ser fatafatets. Ewe sinasupan ni dai po ewe tsuwe. We fakun fatets erikits. Piper vi erikits. Husbands, love your wife. Do not mistreat them. Where irisir ekar ekisapagapag seri irisits wen. His where iwe irisis ekis pachakun. Iwe rera pata sipwe non nom rare. Era ikasisefer visache iwe oh my. Sipor iotek nevi parepet ats iotek.